Phooj ywg, hmoov zog los, tau ntuj los nag tav kev, tsis nco nqa ib pwm, tsis nco nqa khaub ncaws ib pwm tej li thiab. Ces laib tiv nag, yog ntuj tsis tu nag ces peb laib nyob no ua nyuam ntsuag ib tsaus ntuj no na. Caij tau kev lawv tias thab tiag ntes lawv ntxi, chủ yếu là mạng sống tốt hơn lawv hais li os, tab sis mas tiag tiag zim no mas thiaj yog txom nyem na. Es lawv hais tias ua neej nyob kom txhob ntshaw nyiaj no, tab sis mas tiag tiag qhov tseeb mas nyiaj thiaj yog qhov tseeb na. Ces no yus caij tej tsheb 7 rau 70 tsom los yog ob lub log xwb ces los nag tuaj ces txom nyem li no na. Nyob rau nroog Haj Nuam mas lawv pom haj yam txom nyem na, tshuaj pab tshuaj pab tiv nag ntxuav xwb. Luag tej muaj ub tub zaum no los nag kav luag caij ub tub luag ntxhi, twb tsis nco kho siab li yus caij tsheb maiv ces zaum no ces ntuj los nag ces kawg zoo li no tiv nag cuag tsuag. Thaum ntuj tshav mas caij nws ncho pa laws tsis ntsia leej twg li, tab sis no mas ntuj los nag tuaj nres ntawm tej cov txaj muag thiab cov phooj ywg. Zaum no mas thiaj li tsim nyog ua neej tiag tiag li na. Ua no mas thiaj hais tias kom sib sib zog khwv na, 10 lub xyoo tom qab kom yuav tau ub tub caij, tau plaub log caij thiaj tsim nyog na. Lawv lub tsev no kav twb ntev los tsis muaj neeg nyob thiab sub. Li no thiaj tsim nyog na. Peb hmoov phem dhau los txog no ntuj los nag ces mus tsis tau li na, ib chim ces muab kiag ntawv tsheb tej tso plhuav yawg lub hnab ces, muab ntawv tsheb tso plhuav yawg hnab ces, muab qhov chaw tso plhuav yawg hnab ces, yawg tau ib pwm ces vov ib pwm rau ces peb ces caij tsheb tiv nag qees tiag. Ces lom zem tshaj plaws xwb los cov phooj ywg lauj. Hnub no na, hnub no mas los txog no na, lawv teb chaws no lawv lub xav hoo thu na. Nej saib saum no yog lawv lub nyag tsuag kawb hai hoo thu na. Ces lawv nyag tsuag kawb hai nyob kiag saum no xwb ntag, ntawm qhov lub muaj kaum tsev no pom na. Tab sis mas cov ntoo lawv thaiv tas lawm thiab thiaj tsis pom saum lawv lub nyag tsuag xwb. Ces los nag thiab na yom, laib tiv nag los nag no txog no ces peb saib li no xwb, coj nej peb saib li no xwb es ib ntsis peb mus txog pem kiab mam muab rau nej saib ntxiv na, mam li kuai rau nej saib ntxiv na. Rau qhov tias peb caij ob lub maum taus xais no xwb ces tuaj los nag na yom, ua li hais lam lam xwb na, lam caij tej lub tsheb 5 rau 10 tsom nyiaj xwb os, tab sis mas daim ib pwm twb yuav tsis tau ntoo li na, tiv nag thiaj laib nkaum nag no xwb os. Caij tej lub tsheb na, tiag tiag caij tej lub tsheb no tseem rau ib txhais khau dawb thiab xwb. Txom nyem tshaj plaws lawm. Muab nyiaj thawv thawv yuav tsheb tas ces rau khau li no xwb os. Tiag tiag mas ua li hais caij tej lub tsheb no mas yuav tsum rau cov khau dub nciab xwb xwb. Ua li hais mus tej kev nyuam tej mas haj tseem ntaug leev tsam yuav ntog thiab, tab sis mas no ces muab nyiaj thawv yuav tsheb no tas ces tshuav tau taws liab xwb os, lam yuav cov khau 14 15 txheeb rau xwb na. Nyob zoo na cov phooj ywg na.